Para ti tao agmangona. Naimas gamin ti tarongka. Lalo no kapuros, sumam-it. Hugis ti sabam, kasano ammom nga tarong ti sdak? Secret. Maymayat pay nga dikayo agala, ta adu ti mulana diay. One to sawa no kayatmo. Kaso no naka-harvest diay, nag-spray diay. Kasdiay, ag-spray suna, no malpas, ag-harvest. Mabalin diay, no, kina-sprayanen. Bugwakto lattan, a. Nia maten nga manggan. Dudua bungana. Alanganin pay ti maysa. Sige. Nice. Puna man tayo ti naimas nga itunon. Hindi kita agpanunot, masida. Ania ngata ti mayat nga madaut nga masida ko dabak? Ak! Pagbabangedam ti pagtunuam, a. Naimas ketdi ti tunom. Wen a. Padasit man agsida ti steak, uray anak nga anak ti kontraktor. Padasit latta agsida ti steak nga baka. Naimas met a diay, steak nga baka? Naimas met a, kaso nangina. Dika pay la gumatang ti corned beef, nalaklaka. Maituno ngarud daydi corned beef ita, kita man ti abutna, nay, naglalawa. Nagkapoykan, ket itunom a nga nakalata. Ay, wen aya. Kaya madi napanunot a diay. Apay, ta arteka man ay. Kammomon a, ditoy ti palengkek. Ayan. Ammom la ngarud nga sakto la nga pangsidak dagiti nakamulat toy. Umagawka pay. Kunak no steak ti sidam. Pangarapko lang met, Anjo, a nga makasidaak ti steak. Ngem mukhang malabo a diay. Nagadu la ketdi nga tungtunganta. Madawatannak ketdi ti nateng metten, nay, ta makawidakon. Ania la ketdi a ti nga taon aya. O, sige, inka mangkita ta, nay. Sige. Bassit, tatay. O, adda pay dakdakkel. Ayan. O, uy, medium. Ne, naperdi na. Lakay, tata. Atoy! Atoy! Nagdakkelan, George. Kastoy, anay. Muna nga sidak siguro atoy, ay. Addan, artinay, nagdakkel. Ay, madi ata. Sidaek pay ata no rabii. Ania metten. Sige, Rod. Agsapul a la sabali. Wow, atoy. How? Ne, naluom metten. How? Nin-ina siguro atoy. Sapulek pay sabali. Nakaw! Naluom metten. Bin-imana atoy ay. Aday, siguro ay. Padawatna siguro atoy ay. Alak atoy ay. Dua lang. Bak, dua! Sino ti tumawtawag? Yeah. Sagutem mo na, ah. Aday, sinagot mo lang. Lanjo! Ayanmo? Oh, hello. Arte ko ta ba, ah. Nagadu nga tumawag sika pay. Ania ti kailangan? Aya? Mapanak koma diay balayyo. Panawatak sidaen kaniayo. Ukis ti sabam. Kakasi lang agbirbirok ti sidaek. Tapos dumaotka pay kaniak. Nagalanganenka metten. Baka sakali na lang met, ah. Baka nga adda. Dika pay la gumatang ti betsin, 33 lang ayay, ibudbudmo diay napoymo. Ta makatipidka. Ania metten. Nagadu nga irekomendam kaniak nga sidaen. Betsin pay. Idin pay kayat, ibudgetmo la ayay. No malpaska mangan, katkataykan. Adi koma tarong, makasidsidanak gamin ti tarongka. Nagpigsa met ti pinagangotna diay. Para ti tao agmangotna. Naimas gamin ti tarongka. Lalo no kapuros, sumam-it. Ukis ti sabam, kasano ammom nga tarong ti sidaek? Secret. Sige ngaruden. Uli-uli, madi ka tumutawag kaniakon, ha? I-block kan, konsumisyonka. Baak, madi pay nagpasiar ni Metring toy kaniayo? Apay ti pagsapulam? Ket idiay balayda, a. Apay manen ta sapsapulem? Tsaka awan bibiangko diay. Sikayo met, tunggalda ti sapulenyo nga babai. Apay a pinagkunaen toy balay? Pagapunan ti babai. Uray ni Queen Crudo, no mapan iti, sapsapulenna ni Gunyang. Damdamagak laeng, nagadu met imbagamon. Apay, sino diay Ben Crudo nga bagbagam? Gayam, ay, madi pay ka mammuha diay. Basta. Nagaguapo diay ngem kaniam. Nagaguapo ngem kaniak? Imposible daytan. Talaga, dika met agpalugi, ay, a. Sige, guapokayo latta amin, eh. Awan ti maluglugi. Tatay pay ni Anjed toy? Kap-apanna lang ito, agala la kano ti sidana. Tumawag-tawag, arte mo lang gayam. Ano koma diay pinaglodna ken gatangna sidana ti mukatayen? Timbreanakto met, a, no agpasiar ni Metring ti kaniayo. Atoy met, tawag nga tawag. Kasla adu paglodna. Di ba agbirbirok ti sidam? Oh, sakto na, paminta, sidaem. Madik paganano ato yun. Damo ka pagalakon. Kanya Dandres. Maymayat pay nga dikayo agala. Ta adu ti mulana diay. One to sawa no kayatmo. Kaso no naka-harvest diay, nag-spray diay. Kasdiay, ag-spray suna, no malpas, ag-harvest. Mabalin diay, no, kina-sprayanen. Bugwakto lattan, a. Haanka met lang sarabusab ya, George. Nakaw, dika aglalaeng. Sabagay, a, madi met siak agtakke, sika met. Wen, George, isto ay kuna ni Anjo. No kas spray diay, baka agsakit ti tianmo, baka isu pay pakus-ospitalam. Kasdiay, a. Pagalak ngarud ngata ti sidaek nga itattan. Kis ti sabam, dapat ti patawag-tawagmo, dapat ti pa-chicks-chicksmo. Problema met la gayam ti sidaem. Di likod, adu pay ti pallang kas kada papaya diay. Puro si mama amin, ta dika agsubsubli. Ukis ti sabam, no ni George, nagadu ti padpadawatmo. Siak, tarong lang baballeng, dudua pay. Baak, diak pumayag. Madig balayen. Kenka met mangala diayen, ano kayatmo? Sika met, madim ket agpalugi. Ati tumeg gamin, Anjo. Lakayan nga ambing. Hoy, George, siak ti umuna ditoy kuda baak. Nia la ket dagiti nga duan aya. Isu la ngarud padawatam, agapada pay. Kumadi mo gamin patas ti pinagtedmo. Ay pay matuti ti ad-adu. Ken baga met nga mapanka met lang mangala diayen no kayatmo. Atoy tumeg gamin ni, nakaririri. Padawatanda la ngaruden. Inkayo man latta diay likoden, inkayo agalan, ta makaawidkayon. Makasuya kita pagparupaan. Ti pampanunotek, eh. Sige rod, pankami mangalan. Kana? Tama-tama. Muttalon ka pila. Di ba nga agririkayo pay di puon ti papaya? Matukkol la diay, isanot-sanotko di pagrupaanyo a diay. Yes! Mula na! Hop! Ditakkel niyo! Ditakkelan, karaman na pay ti panglako sa atin, anay. Aya, gala ta, panglako ta. On, sige, sige, sige. Ditakkel atin niyo. Bilangan, bilangan. Bilangan di banger. Maysa, dua. Isa, dua, tallo, pat, lima, nem, pito, walo, siam, 10, 11. Po, nagadu! Adu ti kuarta ta ditoy, ah. Da paggatang ta karne. Lugi ni baak, lugi. Sa tay bati di maysa pang tinola, ya. Damdama, di talikod magnan, ta dina makita, nalata amin bunga ti papayana. Ay, wey. Makita ta. Ang boy, kanta. Ha? Gana, di likod, ah. Baka hindi makita taga sako. Oh, sige, sige, sige. Kita na. Bantay, sige, sige. Ni, nagpintas ti bulong ti abanan. Dapay unasna. Oh. Ay, papalumen na gayam ti papaya. Ta, paborito na ti kay nalum nga papaya. Ano nalam ate ni George? Ba, madintog pa daw ni Bakang. Matay. Uy, dapay gayam katuday ni Bakang. Oh, naimas atoy. Ni. Alam ti sidana diay. Nay, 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 nay. Madi mabalin atay, malugiak dita. Oh, pinakasamsambanan, nagadu ti Haw. Una anak kahit. George, dita mabalin nga lana di papaya. Ha? Papaya, Mike? Papalum ni bahap gayam diay, baka madi tanto makadawa tayo. Agito latta nay, ugugot ti kaw mo ti kadakua, balbalangag nay. Oh, papaya gayam to. Sige. Sino pa na? Awanan. Ano ti pagalanta si data, no, madi na tanto padawatan ay. No nalatay paborito na. Sige, paborito na gayam diay, papalumon na. Sika nga niya, paborito mo si daan. Saluyot. Saluyot. Sumo lang gayam, ah. Po? Solve na solve ti tao. Di mo lagay mo nagkirsang nga takudel mo. Ha? Saluyot. Saluyot, nagkirsang. Ate na, ugot balangag, alam, sayang. Una. Dua to yan nga si Daunay. Pau? Solve-solve man tao to yan. Gising na ako na. Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal-tagal ko nang naghahanap ng ganitong car shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 Car Shampoo. Extremely foamy car shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tignan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan, ha? At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin ng mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano pang hinihintay mo? Check out mo na yan!